Honorable Speaker, sir. Myntri Rangbah Konrad ke sangma ulawan ra hiying darbar thau an kejela ya ke Mang Pisa na kebentau senem arjar arpulai adu arjar arpusau kelokot syaka arpui hajar news pak prapui Klur tingka kejingyo kat bala antat ba kejinglut hau news nem kapoi syaka arpu arjar arpu ar Klur tingka. Dakani ketarajur layui bakandon kejingduna syaka arspa sapui Klur tingka. Kita nak terikam ke sorkar ki banyo ya kabha nakani ke Mang Pisa Shillong kepuli puthi arhajar praspa prapusan Klur tingka, finance arhajar arspa saupulai Klur tingka, public works shihajar praspa nyopukandai Klur tingka, planning shihajar praspa khatsau Klur tingka, health and family welfare shihajar praspa san Klur tingka, pension and benefit shihajar nyospa kandai pusau Klur tingka, community and rural development shihajar sanspa prapupra Klur tingka, police and fire protection services shihajar arspa prapusan Klur tingka, primary sector kendai spa and riupulai Klur tingka, but power nyospa khat nyo Klur tingka.